Pierwsza część filmu, proszę bardzo, na razie jest podłączone pierwszych 16 baterii, które już trwa 80 godzin, no przypuśćmy, niech będzie 4, prawie 4 dni, dziś mamy 3,5 dnia do regeneracji. Zostało tutaj według urządzeń, ładują się raz, dwie, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, chyba 9 baterii, ale to nie ma znaczenia. Regeneracja to jest, bateria nie była ruszana przez nikogo, nic nie było robione. Tak jak widać, zobaczcie, jeszcze nie czyściłem blaszek. Dopiero będą czyszczone, no bo jeszcze muszę drugą część baterii naładować, muszę zregenerować, czyli tą dalszą, no bo niestety nie mam aż tyle tych urządzeń do regeneracji. No nie jest tanie, no nieważne, to po prostu nie jest tanie, na razie wystartowałem niedawno, można powiedzieć, ale no daje efekt. No i ta bateria nieruszana przez nikogo, zaraz pokażę jak wyglądają od początku czasu ładowania, regeneracji, jak długo urządzenie podnosi to do góry i ta ich kondycja baterii niestety, ale rośnie. Znaczy, dla mnie jest dobrze, że rośnie, bo klient będzie zadowolony. Rośnie do góry, już na drugi dzień potrafi mieć 56%, a startowała z 20% sprawności. Startowały te 16 na razie z 20% sprawności. W dzień musiałem schłodzić trochę, no bo temperatura rosła do 32 stopni. Schładzałem tym albo tym wentylatory, no bo ale to na razie tutaj wystarczało. No i tutaj są wyniki. To jest trzeci dzień już ładowania. Wykres, tak jak widać, i wyniki na trzeci dzień, to co zostało zregenerowane. Już ta bateria doszła do 5992, proszę bardzo, 5992 amperogodziny, miliamperogodziny, bo oczywiście to jest w miliamperogodzinach, czyli prawie 6 amper. No i ostatnie rozładowywanie tej baterii skończyło się na 4355, a zaczynała się od 2500. Jej sprawność 2500 mAh, czyli połowa przy czwartym dniu. Czy jest to opłacalne? No prąd kosztuje tyle, ile kosztuje, nie jest też dużo, bo mam licznik podłączony elektroniczny, ile zużyłem prądu. Wyszło mi na razie na regenerację tej baterii, tam mam 11 kWh. To jest mniej więcej w przeliczeniu jakieś 50-60 zł wydałem na razie na regenerację tych 16 baterii, tak mniej więcej wychodzi. Ale to akurat jest sprawa nieważne. Ważne, że tak jak tu widać, ostatnie ładowanie doszło do 5992. Wykres się, ten tutaj ważny jest, nie wzrastało napięcie, ale za to rosło jej sprawność. Całkowicie rosła tej baterii sprawność. I to było, o to właśnie chodziło. I też tutaj wiadomo, już na koniec tutaj jak widać było do 31, ale ta bateria miała, dzisiaj w nocy kończyła, można powiedzieć, no ale rosło do 34 stopni według żółtego.
i uzyskała 5992 mAh, gdzie została już, ona już wyłączyła się. Urządzenie stwierdziło, według tych danych nie trzeba już zrobić żadnych więcej ładowań. Tutaj wszystkie baterie przeszły w tryby oczekiwania na dalsze polecenia, jeszcze na dalsze, jakby można powiedzieć, no to już ma, proszę bardzo zobaczyć, 5018, a wszystkie baterie z tego auta półrocznego miały 20% sprawności, a teraz tylko urosły przynajmniej do 85% sprawności. Proszę bardzo, tu jest 5900, tu też oczekuję jeszcze na jeden rozładowywanie. Czeka po prostu na następny. To jest 12 bateria, to jest 13, 14, 15, 16. Jeszcze przynajmniej będzie to trwało około 5-6 godzin jeszcze. Tu było ostatnie rozładowywanie, godzina 18 wczoraj, było 3227, a 5 rano 3516. Jej 7 godzin się ładowała do 4582 mAh. No, podobierane jest. No, tutaj to już w ogóle jest wpłaszczony ten wykres, tak jak widać, bardzo duży. No, ale każda bateria jest poddawana oddzielnemu, jakby można powiedzieć, oddzielnej informacji dla urządzenia i oddzielnie jest akceptowana na zasadzie, co ma być zrobione. Jeżeli już ta sprawność dojdzie do 85%, to zostanie po prostu wyłączone. Tutaj czeka jeszcze na rozładowywanie dalej, być może, bo temperatura prawdopodobnie za szybko spadła gdzieś w dół i na razie się wyłączył. No, podejmuje decyzje takie, jakie ma ustawione parametry. Tak to wygląda. Bateria, tak jak mówię, pół roku, samochód stał nieodpalany, bo kluczyki zostały zgubione, no i sprowadzony z Moderny, z Włoch.